Kardom, adap aphrang abirta thanbang neli Bapuram Senar, birta angton pen arjupon-ik tha. Patumi Vosik niphai 6 arni 26 nong Duarbagori MAC constituency angkang Duarbagori Sand and Stone Moholdar Association thihek pen DSSMA ahin atum pen first step asai kedengpon. Lapen non birta angton pen langpon-ik tha. To pini nanglitum Duarbagori Sand and Stone Moholdar Association ahin pen nanglitum pini kechenglo ma sai keklem? Aphrangsi pherangke atum aphan chorolo, lasi kalanglo, nelitum kedamtang apor la Duarbagori Sand and Stone Moholdar Association asong nelitum amahang pathekponlo, laso angbong nelitum kadokave lahenlo. Lasi pini pen abang nelitum sai kecheklem pangchengponlo, lasi kedamtang apor council along kachiraipon ateng, halaso atengsi nelitum ta klemponpo, la nelitum association angbong pen, lasi nelitum ladak kepaklangponpelo, bai phis tame penap pen abang fully la nelitum asong aron along kachiraipon ateng angdeng ahoi anke nelitum cheklemponpo, lasi kadokave nangchiningrilo ilitum, kadokave sitame la council atum kachiraipon ateng, laso ateng ilitum kroidunlonang, lapen ladak ilitum kevang lang apor sitame la Duarbagori Sand and Stone Supply Moholdar Association atum pen cherang lapen ra klempon rapet nang, lapen aron sitame laso ateng ilitum klempon rapet ra, cherap chetu pen klempon rapet nang. Ano. Jongsi council alo ateng pen ladak bali moholdar mate bali abihak keklem atum kroikre lipun te nanglitum ahin pen pilo kangsai ke? Nelitum ahin pen kangsai thai avelo, athe nelitum ke kangsai atum kali, ladak kangsai a department atum ta do, muthe nelitum abangke check and balance kachelangdunji atum chot. Lapen nelitum along non amat kangsaiji halaso ardi mate ajakong ave. Bai phis tame kedamtang apor la Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chiraiponlo, dangkep ahem konglong la Sangti Arlong, dei, ten, la Sangti Arlong kepon abang kepon longle, la-an atum abang abang la lut longle pulo, only 10 cm an me pulo, lahai helo aron atang ke hedi. Lasi labang nelitum kroikredet, puke jokjedetpo, kroi nangkok kali lipute abangsi aron ateng pen nepo abangsi ingsaipo, lason tokthak si hala TP heihui ta doni pulo lake nelitum asong, mate la nelitum Duarbagori Sand and Stone Supply Moholdar Association atum le kachiraipo alam kali lake. Bang government atumsi kachelam alam, nelitum ke government atum along kacherap kachetudun, lapen moholdar atum alip kepadoji aphansi nelitum ke kacherapdun pu aphan chot. Ata la gari ke isi apor thekdet, nanglitum ko-an apor mane council pen thekdetlo. Ko-an apor pensi lapu la Deithor area ke mane kepatheklo mane. Gari pu alam abang kali, machine, sangti kiphur lahai alam abang hedi. Lasi isi amohol along sangti kiphurji aphan machine isi isi enlangchotji pu latum jongponlo, lasi haladak isi apor dolo, porphai pho, arni kangsam porphai pho adap, arni tili porphai pho an, hala adap aphrang morning 5 AM to evening 5 PM an abangke machine ington nangpo pusi pulo, lasi laso ateng le ilitum chiraidunlonang, ilitum chiraidun nangkokpo lapen moholdar atum kevang lang apor ale kepado alanglitum royalty kipi ke do, lasi halaso ateng pen ilitum kroipidunlo lipung te moholdar atum abang ale dopo. Jasemet ke laso along ilitum kacherap kachetudun aphansi laso asong abang padoponkoklo. Chorolo, nangli men chethan ma? Neli men Amoron Terang, la Duarbagori Sand and Stone Moholdar Association along General Secretary lo.